Despues di e screening di borstkanker, nos a bai ku esun di barmoeder na Saba ku Statia. Statia ta kuminsá aki 2 siman. E nan mi mes ta bai personalmente pa mi monitoreá e proseso. I e siguiente ku lo bin Boneiru or e tambe lo ta baarmoederhalskanker screening, paso tambe e kadena di kuido despues aki nan kaba te kaba, dus nos tin ginekoloog nan, bo sabi, tin espesialista nan kaba na Boneiru. Ta esun di tripa si ta tuma un tiki mas tempu, paso bo tin kontrolá ora e dokter nan, si nan tin kalidat nan, si nan tin rekerimentonan ku tur e kosnan, paso ora bo ke duna bo pueblo un servisio, bo ke duna na kalidat. Dus tin bisa nos ta fastioso òf bo sa nos ta no, mi ke duna un bon resultado, ke mi ta duna un screening, ku tur e kriterionan kasi meskos ku Hulanda, gewoon adaptá un tiki. Bo sa nos lokale tentje, mas nos ta bisa ku a base di kon e personanan ta wòrdu ke a wòrdu approach òf kon nan kaya na informashon, pero ta e mesun nivel si di kuido i servisio, bo tin derecho di dje. Dus ta p'esei por ta e por tuma un tiki mas tempu promé ku esun di tripa bini, i e grupo tambe ta mas grandi, ke men bo tin bai wak tambe ora e un otro manera, kon ta bai aserká, bo sa, hende muhé ta bin test, no tin mas fásil, ta bai mai overtuigen ora e hende hòmbernan, ku nan tambe tin bai hasi un test ora ei. Pa finalisá, mayoria biaha nos ta tende ku despues di screening, pashènt ta wòrdu doorgestuurd voor nader onderzoek. Kiko esei ta houdt in? Bo tin dos tipo di, ban bisa en general, bo tin tres tipo di resultado, bo tin esun ku no tin nada, pero semper e positivo mamografia, ku men ku nan wak algu. Awo e wak algu, bo tin dos, ke men ta yama BI-RADS 0, ku por ta e ora un echo so bo tin ku hasi, den menos ku 2 siman pa bira hasi, paso nos tin afspraak ku Mariadal, ku ora mi resultado, mi ta mand'é promé pa dòkter kas, e ta bèl bo bisa bo bo tin hasi un eksamen èkstra, tambe mesora basically bo ta haña e resultado mesora. Den kaso si ta un BI-RADS 4 ku nan a detektá un masa, dus un bulto, anto e prata ku bo no ta ni sinti, pero nos bisa radiólogonan si a wak e, radiólogonan na Hulanda ku ta wak e portret, tambe bo dòkter kas ta bèl bo e ora ei, anto e sita tambe bo ta haña ku mama poli, dus ku Judeska, anto e ora mas tantu nan ta hasi un bisa un intake basta mas ekstensivo, puntra bo bo sa bo historia, den famia si bo tin ku tur eseinan i e ora por ta hopi bo ta hasi un biopsie, ke men ta koi un pida di karni, esei no ta nifiká bo tin kanser. E tin ku bai ainda laboratorio me ora ei, anto einan e patólogo ta bira saka e sèlnan pa bisa bo si nan ta bon i nan ta malu.